Neden deniz kenarındayız? Tiroidi anlatmak ve iyodu anlatmak için buralardayız. Tiroid anlatacaksanız, iyodun metabolizmasını ve alış biçimlerini, organizmaya giriş biçimlerini bilmiyorsak eğer, tiroidi, yani halk arasında Guattr'ı, Hashimoto'yu, Graves sendromunu, hiçbir şeyi öğrenmemiz, hipertiroidi öğrenmemiz mümkün değil. Bu nedenle önce iyottan başlamalıyız. Bu iyot nedir? Ne yapıyor? Nereden geliyor? Eğer iyot eksikliğiniz varsa, tiroid yeterli kadar tiroid hormonlarını üretemiyor ise o zaman hipotiroididen bahsedilir. Yani tiroid hormon eksikliğinden. Bu halsizliklerin, yorgunlukların, çarpıntıların, problemlerin, saç dökülmelerinden deri lezyonlarına kadar pek çok şeyin en temel özelliklerinden bir tanesidir. Çünkü ham madde yoktur. Çünkü iyot almıyorsunuzdur. Bu durumda organizmanın yaptığı, özellikle tiroidin yaptığı bir şey var. Ham madde az geliyor ama kapasiteyi yükseltmem lazım. Mutlaka bu hormonları yerine koymam lazım diyerek fabrika kapasitesini genişletir. Bir bakarsınız boynunuzda kocaman kocaman Guatr dediğimiz gelişmeler söz konusu olur. Ki bunların en az 4-5 bin tanesini ben yaşamımda opere etmiş bir kimlik olarak size bu tiroidi anlatıyorum. Şimdi burada yanlış olan işlerden bir tanesi de Graves dediğimiz hipertiroidi ile Hashimoto dediğimiz bağışıklık sisteminin her zaman bilinen kendi dokularına saldırmasından oluşan hastalığın nedenlerini bilmek, tedavilerini ona göre yapmak gerekir. İyot alırsanız Hashimoto alırsınız. İyot alırsanız Graves olursunuz. Bu tamamen yanlış bir düşünce. Çünkü iyot bu hastalıkları yapmaz. Günlük iyot dozunu bir insan denizden alamaz. Çünkü iyot denizde seyreltik vaziyettedir. Deniz tuzundan da iyot almanız mümkün olmayabilir. Oradaki doz da düşüktür. Çünkü düşük konsantrasyonlu denizin hiçbir işlem yapmadan tuz haline getirilmesiyle birlikte aynı zamanda güneşin altında deniz tuzundan iyodun uçması nedeniyle deniz tuzunda da iyot miktarı insanın günlük ihtiyacının altındadır dostlarım. Şimdi iyot ne oluyor? Ne yapıyoruz? Neler oluyor? Bu iyot uçan, buharlaşan, deniz suyundan buharlaşan bu iyot yağmurlarla beraber tekrar toprağa dökülür. Topraktaki hububattan, sebzelerden, besleyici gıdalardan ya da temiz akarsulardan iyotu almaya başlayabilirsiniz. Ama iyot denizde bir yerde vardır, hem de yüksek miktarda vardır. Nedir onlar? Onlar denizdeki yosunlardır. Deniz yosunları Japonya'da ya da Uzak Doğu'da çok sıklıkla kullanılır. İyot ihtiyacı bu nedenle olmayabilir. Aynı zamanda iyot denizde, deniz canlılarda, özellikle karideste, ahtapotta, bazı balıklarda iyot miktarı yüksektir. Denizden iyot alacaksanız dostlarım ya deniz yosunlarından ya da deniz canlılarından alabilirsiniz. Peki iyot eksikliği olup olmadığını nasıl anlarız? Gayet basit bir şey bu. T3, T4 ve TSH hormonları dediğimiz ve herkesin bildiği tiroidin fonksiyonlarını gösteren hormonları ve enzimleri gösteren bir test yapabilirsiniz. Organ fonksiyon bozukluklarına kadar pek çok anomalinin ana sebeplerinden bir tanesidir. O yüzden dikkatli bir şekilde gebelikte de tiroid fonksiyonlarını, tiroid hormonlarını kontrol etmek mecburiyetindesiniz. Tiroid hormonlarını kontrol ederken dediğim gibi eğer iyot eksikse T3, T4 hormonları oluşamayacaktır. Vücuda aldığınız iyot ne oluyor? Vücuda aldığınız iyot kana geçtikten sonra bir sodyum taşıyıcısıyla birlikte dosdoğru hiçbir yere uğramadan tiroid dokusuna gidiyor. Tiroid dokusunun hücrelerinin kapısında TPO dediğimiz tiroid peroksidaz enzimi mevcut. Bu kapının önünde beklerken kan yoluyla gelen iyodu tiroid hücrelerinin içerisine alıp okside ederek tiroid hücrelerinin içerisinde bulunan tirozin ve tiroglobulin yapılarına
entegre ediyor. Bunlardan tiroglobine 2 tane iyot entegre ederse, 1 tane iyot entegre ederse ve bunlar birbirleriyle birleştiklerinde 2 ikili birleşirse T4, 1 ikili, 1 tekli birleşirse T3 hormonları dediğimiz hormonlar ortaya çıkıyor. T4 hormonunun %80'i tiroid dokusunda organize ediliyor. T3 hormonun ancak %10'u ya da %20'si tiroid dokusunda oluşabiliyor. Ama T4 hormonları yukarıdan hipofizden gelen uyarıcıyla hadi bakalım doğru dokuya işlemlerinizi yapın, metabolizmayı devam ettirin diye emir verdiğinde T4 dokulara geçiyor ama dokularda asıl işi gören T3 hormonuna dönmek suretiyle işlemlerini tamamlıyor. Nükleer atıklarda ve radyasyon tehlikesinin olduğu zamanlarda insanlara iodin tabletleri yani iyot tabletleri verilir. Çünkü iyot tabletlerini süratle vermek suretiyle iyodun tiroid dokusunun içerisini tamamen doldurması ve radyoaktif iyodun vücuda girerek tiroidde tiroid kanserlerine sebep olmaması sağlanmaya çalışılır. Ama bu tabletler öyle hemen doktor kontrolü olmadan kullanılamaz. Çünkü bu tabletler günlük iyot ihtiyacının en az 300 misli fazladır. Gelelim iyodu tedavi edecek diğer malzemelere. En başta Lugol gelebilir. Lugol de iyodu potasyum iyodürü içerisinde bulunduran bir malzemedir. Ama bir damla Lugol'de bile insanın günlük ihtiyacının en az 10-20 katı fazla iyot miktarı vardır. O halde iyot kullanırken iyot eksikliklerinizde mutlaka hekiminize danışmanız icap eder.